Bu yarışnıñ esas maqsadı, bu özüniñ Vatanına sevgisin, sevgi duyğusın köstertmege, böyle ifadeli oquv deklamatsiya tarafından, bizim qırımtatar belli ve bekim de bek belli olmağan, amma böyle vatanperver şiirlerin oqumağa, ifadeli oqumağa ve prezentatsiyanı yapmağa.